สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve cawˬ ehˉ mehˆ hk'aoˍ le ceˇ bawˆ daꞈ ve, hk'aoˍ le ceˇ naˆ bawˆ hkawˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Laˇ hu yaˇ na laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ Kaˇboˇchaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ yaꞈ shawˉ taˍ bawˆ daꞈ ve yoˬ le. Chaw kaꞈ suh ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˆ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui le iˉ kaˆ kaꞈ htoꞈ ve le, miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ saꞈ ve le maꞈ bawˆ ve, chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ htoꞈ ve kaꞈ haˆ haˆ yawˇ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ, leuˉ leh kaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇmiˬ suꞈ saꞈ chehˇ ve kaꞈ haˆ haˆ gawˬ ehˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Hk'e te le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ hpawˇ le le kaꞈ. 14 Pro Max. Chi yuˬ ve awˬ le a ma te leh. A loˬ, Facebook chi kaꞈ security daꞈ jaˇ haˍ. Hk'aˬ ve aꞈ te kaꞈ maˇ k'ai laˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ te shaˍ. Aˉ suˍ laˬ mawˬ ve le ข้อความ kaꞈ. 9998. te le naˍ. Ngaˬ mawˇ ngaˬ Facebook aꞈ k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ ve k'oˆ ve aꞈ maˇ te le naˍ. Le te puiˉ jaˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ baˬ piˇ a nyi shaˍ. Teˇ hk'e heˍ mehˍ, ngaˬ mawˇ ngaˬ Facebook kaꞈ k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ leh. Hk'awˇ hk'aw maˇ suhˍ laˇ ve, maˇ te le naˍ maˇ suhˍ. Saˍ taˇ na jaˇ leh, shaˉ kaꞈ tsuhˇ jaˇ. Le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chaw suh chaw naˬ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ ve teˇ mawˬ a laˇ k'o le nyi ma kaꞈ g'a nyi jaˇ law mehˍ. Nyi ma kaꞈ g'a nyi jaˇ law mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Tawˍ tawˍ paˆ kaꞈ teˇ peuˬ laiˉ suhˍ a haiˬ le yaꞈ sheh Facebook ngaˬ mawˇ loꞈ e maˇ gaˬ laˇ ve k'oˆ ma. Te puiˉ jaˇ. Teˇ pawˆ tuˉ k'oˍ loꞈ e gaˬ mehˍ le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ peuˬ laiˉ suhˍ piˇ a le chaw paˆ kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yanˇ yanˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le chaw paˆ oˇ paˆ-oˬ ve kaꞈ. Gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yanˇ yanˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ peuˬ hpfuhˆ tawˆ a shaˍ le YouTube paˇ-oˬ. Hk'aˬ nyi a gaˬ la-oˬ le naˍ YouTube paˇ-oˬ, YouTube paˇ-oˬ. Chi ve kaꞈ hk'e te k'oˆ le naˍ, เพิ่มเป้าหมาย Mvuhˇ yeˬ laˬ ve peuˬ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve peuˬ-oˬ laˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve peuˬ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve a. Ceˇ maˬ k'o, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ k'o laˬ mawˬ le. Teˇ hkui k'o e, k'awꞈ puiˉ e mawˬ, mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ mawˬ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ tawˆ e kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a law, Facebook paˇ awˬ chehˇ laˇ maˇ g'a law mehˍ le. Nawˬ hui a ciˉ g'a ga chehˇ daꞈ heꞈ mehˍ. Ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a law. Nawˬ hui a ciˉ g'a ga chehˇ daꞈ laˇ heꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ chaw maˇ g'aꞈ mi laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kaˇ hkaˇ jaˇ leh a. Hk'e te leh a, yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o g'aꞈ mi oˬ naˉ le. Hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hpawˇ le le maˇ yuˬ taˆ peuˬ heꞈ leh, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˉ, Facebook fan page paˇ awˬ hiˉ ha, hiˉ ha, hiˉ ha 15 g'aˇ gaˬ la oˬ lawˬ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˉ, YouTube paˇ awˬ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ teˇ peuˬ hpfuhˇ a nyi shaˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Taˆ la gaˬ awˬ k'o g'a mawˬ k'o, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. OK, mawˬ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ hiˉ ha 65 g'aˇ gaˬ la oˬ lawˬ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˉ, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve, YouTube paˇ awˬ, oˇ, 410 g'aˇ gaˬ la oˬ lawˬ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ a ciˉ g'a ga nyiˇ laˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ liꞈ bvuhꞈ puiˉ k'o e, liꞈ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ a laˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha awˬ heˆ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve maˇ k'o, shu chaw ceuˬ Laˇ hu hkawˇ maˇ na g'a le. Hk'e k'o shu awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ le. Chaw ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo gaˬ la oˬ lawˬ k'o naˉ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te ve htaꞈ pa taw naiˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ te leh le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ gaˇ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ le, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ. Hk'e k'o teˇ haˉ haˉ haꞈ meuˇ a maˇ gaˬ la k'o kaꞈ, sa taˇ haꞈ yuˬ taˆ maˇ g'a taˇ e k'o kaꞈ naˉ le. Hk'e k'ai ve naˉ. OK, teˇ pawˆ tuˉ k'o lehˬ g'a awˬ lawn le, teˇ pawˆ le le kaꞈ. Laꞈ naw peuˬ awˬ ha maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha g'a ga nyiˉ taˆ laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ maˇ k'o Facebook paˇ awˬ, taw taw paˇ awˬ kaꞈ laꞈ shawnˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ, nyi ma suhˍ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la puiˉ ve, hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ yehˬ k'a yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 24 nyi, yaꞈ nyi lehˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ le shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le tawˍ tawˍ paˇ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ 122 g'aˇ hk'e loꞈ la leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1100 g'aˇ taˆ la gaˬ peuˬ law. YouTube paˇ awˬ kaꞈ le 475 g'aˇ hk'e taˆ la peuˬ law mehˍ. Loꞈ la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุวิภา k'oˆ ve chi teˇ diˬ lehˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ yawˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ le leh oˬ ve yoˬ. Le yawˇ hk'aˇ yawˇ peu eˬ oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, k'awꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law le ร่องมรสุม teˇ diˬ le k'awꞈ meuˆ hui la tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ leh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi le chi teˇ ha pa 29 nyi hk'a gaˬ cawˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh, teˇ yanˇ le k'awꞈ gu hehˇ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ le nawˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ oˬ ceˇ mehˍ. Le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน k'oˆ ve le awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hehˇ ve ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ meh kaꞈ le Kawˉ mai k'oˆ ve ceˇ le kawˉ mai Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ hpehꞈ hui la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน hpehꞈ leh awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hehˇ ve ceˇ. Leh chi teˇ hkui mvuhˇ haw meuˆ k'ai ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ e ve ceˇ. Awˬ bon daꞈ ve lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน le kawˍ mai k'oˆ ve chi le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ laˬ ve chaw neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le nawˬ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ hui e leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ heuˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ ve yoˬ. Le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 60% ceˇ mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai chehˇ law 20% ceh tiˉ ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ htoꞈ ve meh peuˬ leh k'oˆ k'o maˇ peuˬ heꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htoꞈ ve maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le g'a ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh awˬ iˉ kaˆ Hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lonˉ keu ve htaꞈ pa taw leh iˉ kaˆ lawˬ iˉ kaˆ biˇ seˆ tawˆ la leh, mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo iˉ kaˆ htoꞈ ve lu viˇ seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ awˉ lawˉ nyi k'ai le k'oˆ k'o le จังหวัดน่าน awˉ lawˉ nyi k'ai shaˍ le. Ponˬ laˬ taˍ ve 100 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo จังหวัดน่าน le iˉ kaˆ htoꞈ leh chi hk'e taw taw luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a hkanˍ jaw ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw hiˉ meˆ hpaˆ le htuꞈ gaˬ ve ceˇ. Yehˬ kaꞈ lonˉ chi vuiˬ ve mehˍ le teˇ yehˬ yehˬ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le chaw อำเภอเวียงสา k'oˆ ve le จังหวัดน่าน teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh le iˉ kaˆ htoꞈ leh awˬ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Nyi a nyi sheˍ le จังหวัดน่าน hpawˇ viˇ teˇ viˇ viˇ kaꞈ le iˉ kaˆ g'awˬ htoꞈ leh le chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve, hk'e k'o yehˬ hk'oˆ hk'a gaˬ kaꞈ taˆ gaˬ ve chi k'oˆ ma iˉ kaˆ chi hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve jaˇ jaˇ ve naˉ le จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ suhˉ yoˬ naˆ tsuhˇ yehˬ hpawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ htoꞈ leh le chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ loˍ jaˇ ve lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ naˆ yaw aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ceˇ. Miˉ jawꞈ maˇ k'oˆ le shaˉ chu hk'awˇ taˍ taˍ leh daꞈ miˉ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ mehˆ maˇ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ naˉ loꞈ e leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ hk'e taw taw a hpfuhˇ a hpehꞈ jawꞈ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ อำเภอเมือง hpawˇ kaꞈ mehˍ le. อำเภอเมือง hpawˇ จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ le hk'e te leh kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le อำเภอเทิง le อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ law mehˍ le. อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ hpawˇ kaꞈ le อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน le hk'e te leh อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ htoꞈ leh le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ nyi a le chi lehˬ le อำเภอเมืองน่าน hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ le iˉ kaˆ htoꞈ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve law k'o le จังหวัดพะเยา le อำเภอดอกคำใต้ hpawˇ naˉ le chi lehˬ mvuhˇ hpyaw le drone te leh awˬ ha htawꞈ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o อำเภอดอกคำใต้ teˇ อำเภอ ve iˉ kaˆ htoꞈ taˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve le chi kaꞈ จังหวัดพะเยา hpawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o จังหวัดเชียงราย le chi k'o จังหวัดเชียงราย le teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh le chaw อำเภอเทิง le จังหวัดเชียงราย hpawˇ iˉ kaˆ meh laˇ oˇ luˬ g'uiˬ lonˉ le g'aˇ hteꞈ biˇ seˆ tawˆ la leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti le muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ le iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htoꞈ leh chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le chi อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย hpawˇ mehˍ le. Hk'e k'o ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve chi kaꞈ faˍ ve te kaꞈ le laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o le tawˍ daꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ภัยธรรมชาติ awˬ lawn naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh le k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui laiˉ g'aˇ le sa taˇ hpawˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le yaꞈ shawˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ a loˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ le maˇ hawˍ daꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw le k'oˆ daꞈ ve maˇ hawˍ daꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ cawˇ daꞈ a laˇ leh naˉ le k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ maˇ hawˍ g'a laˇ leh bawˆ daꞈ a laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi ve awˬ le yaꞈ nyi 24 nyi 7 ha pa 2568 hk'awꞈ awˬ yanˇ 2 naˍ riˍ 15 naˍ hti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ chehˇ ve le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o จังหวัดสุรินทร์ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ kaꞈ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ le naˬ taˍ ve caˇ laˇ ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ le miˬ tcuhˉ hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ g'a ve htaꞈ pa taw le bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve htaꞈ heuˆ la ve hk'a peu-eˬ 43 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le chi teˇ pawˆ miˬ tcuhˉ hpawˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ miˬ tcuhˉ hk'a peu-eˬ จังหวัดสุรินทร์ le ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ le จังหวัดอุบลราชธานี hpawˇ naˉ, mvuhˇ awˬ hpaˇ อีสาน hpawˇ cawˇ ve le maˇ oˬ ve lehˬ le. Hk'e k'o, bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ ka te leh taˍ haˉ ka te leh le, naˬ ve suh ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw suh ve naˉ 12 g'aˇ ceˇ, naˬ jaˇ suh naˬ teꞈ naˬ maˇ suhˍ ve 11 g'aˇ le. Hk'a cawˇ cawˇ-e naˬ ve 13 g'aˇ, a ciˉ ciˉ-e naˬ ve awˬ suhˍ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ ti kaꞈ k'awꞈ pehˬ ve le, จังหวัดสุรินทร์ hpawˇ hk'a peu-eˬ 11 g'aˇ ceˇ, suh ve awˬ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Naˬ jaˇ suh naˬ teꞈ naˬ maˇ suhˍ ve awˬ le จังหวัดสุรินทร์ hpawˇ awˇ g'aˇ, a ciˉ ciˉ-e naˬ ve le hk'a cawˇ-e naˬ ve awˇ g'aˇ, a ciˉ ciˉ-e naˬ ve teˇ g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ hk'a peu-eˬ 26 g'aˇ ceˇ, suh ve k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Naˬ jaˇ ve suh naˬ teꞈ naˬ maˇ suhˍ ve shehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'a cawˇ-e naˬ ve hiˉ g'aˇ le, a ciˉ ciˉ-e naˬ ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'a cawˇ-e naˬ ve naˉ chaw suh ve teˇ k'o maˇ cawˬ lawˬ le จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ. Peuˬ aˉ leh จังหวัดอุบลราชธานี hpawˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ, teˇ g'aˇ suh ve le. Naˬ jaˇ leh suh naˬ teꞈ naˬ maˇ suhˍ ve kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ yaꞈ nyi 24 nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo 2 naˍ riˍ 15 naˍ htiˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw suh chaw naˬ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o, chaw suh maˇ jaˇ ve จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi a laˬ hk'e 11 naˍ riˍ, 11 naˍ riˍ htaˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi le 11 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw meh le aˬ miˍ suhˍ naˆ lonˉ yuˬ leh awˬ, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ bawˆ keu-a laˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le mvuhˇ awˬ le จังหวัดสุรินทร์ hpawˇ ปั๊มน้ำมัน ปตท. le บ้านเผือก le, จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ naˉ le ปั๊มน้ำมัน ปตท. le, จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ bawˆ keu-a laˇ law ceˇ. Hk'e k'o ปั๊มน้ำมัน awˬ hk'aw lo le Seven aꞈ heuˆ-e ve ceˇ k'oˆ ma. Seven yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo Seven awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kanˉ te ma kaꞈ te leh le yaˇ ehˉ kaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le aˬ miˍ naˆ suhˍ heuˆ leh aˬ miˍ suhˍ heuˆ leh suh ve naˉ le. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ chaw hkawꞈ g'aˇ suh ve ceˇ, naˬ ve 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ le naˍ maˇ keu kuiˬ ปั๊มน้ำมัน le ปตท. บ้านเผือก k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ Kaˍbuˍchaˍ chaw le aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpeh keu-a laˇ leh, naˆ suhˍ lonˉ hpeh keu-a laˇ leh awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ปั๊มน้ำมัน ปตท. awˬ hk'aw lo ve Seven aꞈ ci teꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh Seven awˬ hk'aw lo chaw mawˇ vuiˬ caˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ chaw mawˇ kaꞈ te leh kanˉ te paˍ kaꞈ naˉ le suh ve awˬ hkawꞈ g'aˇ ceˇ, hkawꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ meh jaˇ. Video shu htawꞈ keu-a ve g'a mawˬ ve le. Seven awˬ naˆ suhˍ lonˉ ci keu-a laˇ ve chaw le, aˬ miˍ kaꞈ tuꞈ-a laˇ law le. Daꞈ heꞈ le naˍ maˇ teˇ hk'aˇ maˇ ci teꞈ leh le naˍ maˇ geh awˬ ci teꞈ law k'o naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ poˆ-a laˇ k'o lehˬ chaw suh maˇ jaˇ hehˉ. Awˬ bon daꞈ heꞈ le Seven aꞈ ci teꞈ ve htaꞈ pa taw Seven awˬ naˍ maˇ maˇ heˆ leh maˇ hk'e taw taw maˇ poˆ heh jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Seven awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le chaw hkawꞈ g'aˇ suh leh naˬ ve k'o 10 g'aˇ ceˇ mehˍ. Ha k'aˉ jaˇ le, Seven g'uˇ suhˍ kaˇ deh-a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ paˍ baˬ ve kaꞈ mawˬ le. Seven g'uˇ suhˍ naˬ ve le suhˍ hk'a biˇ le teˇ hpaˍ law k'o kaˇ hk'aw tsuhˇ keu leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'awˬ k'ai chehˇ. A loˬ, k'awꞈ meh jaˇ le, k'awꞈ meh jaˇ ve le awˬ pi cawˇ k'oˆ ma le. Awˬ haiˬ paˍ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ-e ve ceˇ, Seven hk'aw mawˇ vuiˬ chehˇ leh le yaˇ paˍ ehˉ chi aꞈ heuˆ-e ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ pi yaˇ paˍ ehˉ aꞈ tsuhˇ taˆ leh kaˇ hk'aw g'awˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve le video htawꞈ-a ve g'a mawˬ ve cawˬ ehˉ k'awꞈ meh ve maˇ heˆ le. A loˬ, ha k'aˉ jaˇ le. Kaˍbuˍchaˍ awˉ lawˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ yaꞈ ve ceˇ mehˍ le. Kaˍbuˍchaˍ awˉ lawˉ bawˆ keu laˇ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ le mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, oˇ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ le Kaˍbuˍchaˍ chaw chi g'aˇ hteꞈ hki ve ceˇ. Hk'e te leh Kaˍbuˍchaˍ chaw awˉ lawˉ bawˆ keu-a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh luˬ ve seˆ ve chi hk'e gaˬ la ve le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ปั๊มน้ำมัน le จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ chaw hkawꞈ g'aˇ suh ve le naˬ ve 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te heꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ bawˆ keu-a laˇ ve ceˇ. Le mvuhˇ จังหวัดสุรินทร์ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Nyiˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ ehˉ yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ-e ve ceˇ mehˍ le. A loˬ, yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ suh mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'awꞈ te-a leh kaꞈ le mvuhˇ awˬ จังหวัดอุบลราชธานี awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ miˬ yaˇ chehˇ a ve hk'aˆ บ้านกุดเชียงมูล k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ naˆ suhˍ hpehˇ keu a laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ naˬ ve le. Hk'e k'o จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ law k'o, naˉ le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ naˬ ve naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hoˆ peuˬ ve ceˇ กัมพูชา miˬ tcuhˉ hpawˇ dawˬ a ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh กัมพูชา miˬ tcuhˉ hpawˇ lehˬ maˇ cawˇ daꞈ g'a-oˬ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, hk'e te leh yaꞈ nyi sha g'uˇ htaˇ gaˬ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve taˍ haˉ awˬ hoˉ lonˉ kaꞈ le, caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ lonˉ caꞈ poˍ maꞈ bawˆ tuˬ ve caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ maˇ heˆ le, maꞈ bawˆ tuˬ ve caꞈ poˍ naˉ hkawꞈ hkeh le poˬ loꞈ e leh กัมพูชา paˉ bawˆ keu piˇ ve le. Hk'e te leh hkawꞈ hkeh hk'a peu-eˬ k'awꞈ laˇ gaˬ ve ceˇ, sa taˇ maˇ heˆ heˆ hpehˇ tawˆ ve le. Caꞈ poˍ naˆ lonˉ yuˬ leh bawˆ keu tuˬ ve teˇ hkeh กัมพูชา chaw bawˆ ce yaˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ ve sa taˇ ceˇ mehˍ le, chaw sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ. Hk'e k'o กองทัพอากาศ k'oˆ loˬ naˉ le mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve taˍ haˉ le caꞈ poˍ hpawˇ ve taˍ haˉ hk'a peu-eˬ hkawꞈ hkeh loꞈ e leh กัมพูชา paˉ awˬ naˆ suhˍ hpehˇ ce ve naˉ hk'e k'o, hkawꞈ hkeh hk'a peu-eˬ le k'awꞈ k'awꞈ la gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ yawˇ naˉ le กัมพูชา chaw bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ taˍ haˉ le miˬ tcuhˉ กัมพูชา miˬ tcuhˉ teˇ kaˬ le le hk'a biˇ suh leh miˬ tcuhˉ hoˆ baˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ le กัมพูชา mvuhˇ miˬ hpawˇ chehˇ a ve chaw haˆ k'awꞈ laˇ ceˇ mehˍ le. A laˬ hk'e le 1000 g'aˇ hk'e chehˇ a ceˇ กัมพูชา le nawˬ นครพนมเปญ le กัมพูชา mvuhˇ miˬ awˬ a laˬ hk'e 1000 g'aˇ hk'e chehˇ a ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw haˆ k'awꞈ laˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ lawn k'o, กัมพูชา mvuhˇ miˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw le bawˆ daꞈ ve chi meuˇ aꞈ maˇ jehˇ g'a hehˉ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o กัมพูชา mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ maˇ yawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ suh maˇ oˬ le. Chaw kaꞈ suh maˇ ve, naˬ kaꞈ naˬ maˇ ve, luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ ve, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a hoˆ baˬ ve hk'e k'o miˬ k'oˍ hk'aw hpaw kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a hpaw chehˇ peuˬ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ yanˇ le k'awꞈ jaˇ jaˇ ve le กัมพูชา chaw chi mvuhˇ miˬ yaˇ yaꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bawˆ keu a laˇ ve le. Suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˬ ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. A loˬ, chi teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ jehˇ g'a heˆ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ oˬ ve le taˍ haˉ awˬ moˍ naˉ le กองทัพภาค 2 kaꞈ le naˆ lonˉ yuˬ leh กัมพูชา mvuhˇ miˬ paˉ awˬ bawˆ keu chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve taˍ haˉ chaw, taˍ haˉ chaw taˍ haˉ bawˆ ve ceˇ mvuhˇ miˬ yaˇ maˇ bawˆ keu naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ กัมพูชา chaw chaw taˍ haˉ ceh bawˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ bawˆ keu ve hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ chi ma ma suh mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ yaˇ ehˉ chaw mawˇ kaꞈ suh ve le naˆ suhˍ heuˆ ve htaꞈ pa taw suh ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ le suhˍ g'a ga hpoˆ taˇ laˇ ceˇ mehˍ le suhˍ loˍ ve ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ taˍ haˉ maˇ k'oˆ mvuhˇ miˬ yaˇ le naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ law k'o naˉ suhˍ teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ chaw chi teˇ hkui le suhˍ g'a ga hpoˆ taˇ laˇ ceˇ mehˍ le suhˍ loˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw Htaiˇ mvuhˇ miˬ g'a ga daꞈ ve naˉ le suhˍ ca taiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ caˇ vaˬ le le kaꞈ le สภากาชาดไทย k'oˆ ve hpaw a ve cawˬ ve le suhˍ teˇ hpaˍ ca taˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ vaꞈ ciˇ maiˬ law k'o kaꞈ le suhˍ taˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ hpaw leh le haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le haˆ ca taˇ piˇ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui suhˍ loˍ jaˇ ceˇ le naˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le taˍ haˉ maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui paˉ awˬ kaꞈ heuˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui paˉ awˬ kaꞈ heuˆ ve le. Hk'e k'o suhˍ loˍ ve mehˍ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ g'a ga taˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ maˇ k'oˆ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh awˬ suhˍ taˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ suhˍ haˉ g'a ga hpoˆ taˇ laˇ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh maˇ mvuhˇ miˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh กัมพูชา mvuhˇ miˬ le maˇ mvuhˇ miˬ maˇ heˆ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh กัมพูชา mvuhˇ miˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ suꞈ shaꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le suhˍ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw law k'o le haˉ g'a ga taˇ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ law k'o cuˇ awˬ le suhˉ yoˬ โรงพยาบาลสวนดอก kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ le โรงพยาบาลนครพิงค์ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ, maˇ heˆ leh kaꞈ le สภากาชาดไทย awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon le suhˍ haˉ g'a ga taˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehˇ taˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ le g'a ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ a loˬ, chi hk'e bawˆ daꞈ tuˬ kaꞈ zuhꞈ maˆ kaꞈ maˇ maˆ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ กัมพูชา le miˬ tcuhˉ hpawˇ shuꞈ saꞈ laˬ ve chaw mawˬ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaꞈ daꞈ gaˇ ve naˉ maˇ bawˆ daꞈ gaˇ ve le. Maˇ bawˆ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le yuˇ hkanˍ leh tawˇ nyu shaˉ nyu leh tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ leh le jiˬ hawˍ tuˬ awˬ hk'aˇ ca leh g'aˇ hteꞈ jiˬ chehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le yaꞈ nyi mawˬ ve mehˍ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh jiˬ daꞈ leh jiˬ chiˆ maˇ g'a ve naˉ le, shaˍ te k'o shaˍ hehˇ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ, chaw kaꞈ suh maˇ-oˬ, naˬ kaꞈ naˬ maˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw maˇ yawˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ shu maˇ g'a fawˉ mehˍ guiˇ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ tu a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o a tcuhˉ nyi nyi tcuh gaˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ mehˍ le bawˆ daꞈ k'o, laꞈ caˉ teˇ hpaˍ taˍ haˉ teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˉ le, laꞈ caˉ kaꞈ a tcuhˉ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ naˉ le laꞈ caˉ cawˬ taˍ ve maˇ heˆ kaꞈ maꞈ bawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˬ hk'e k'ai ve le maˍ laˇ gaˇ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ shu hawˉ maˇ ca yawˇ mehˍ le, maꞈ bawˆ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o cheuˬ jaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ naˉ, laꞈ caˉ cawˬ taˍ ve taˍ leh taˍ haˉ le cawˬ ve hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le hk'a dehꞈ tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o nyi nyi sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ awˬ ha kaꞈ yuˬ taˆ leh maˍ laˇ gaˇ ve le. Tawˇ ceh yaw k'o nyi hk'aˇ maˇ suhˍ naˉ le nawˬ hui kaꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh le maˍ laˇ gaˇ ve mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh le กัมพูชา mvuhˇmiˬ laꞈ caˉ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o teˇ geh teˇ geh nyi leh teˇ geh na mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh กัมพูชา mvuhˇmiˬ naˉ le cawˬ taˍ ve laꞈ caˉ hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve awˉ lawˉ teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve awˬ le taˍ haˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le taˍ haˉ cawˬ taˍ ve chaw hkawꞈ sehˉ hkawꞈ hiˉ, hiˉ ha leh ngaˇ chi g'aˇ cawˬ ve ceˇ, hkawꞈ sehˉ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ ve taˍ haˉ naˉ le. Hk'e k'o กัมพูชา mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ ve taˍ haˉ chaw nyiˇ sehˉ sehˆ meunˍ g'aˇ ceˇ le. Laiˉ sehˉ g'aˇ peu daꞈ ve mehˍ le. Yawˇ hui paˇ-oˬ nyiˇ sehˉ ngaˬ hui chaw กัมพูชา mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ le awˬ sehˉ hpaꞈ hk'e maˇ ve law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve taˍ haˉ naˉ le. กัมพูชา mvuhˇmiˬ hpawˇ ve taˍ haˉ chaw nyiˇ sehˉ hpaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw hkawꞈ sehˉ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le maꞈ bawˆ tuˬ ve caꞈ poˍ naˉ le caꞈ poˍ law k'o kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ ve awˇ ha leh k'awˇ chi sehˆ hkeh cawˬ ve ceˇ. กัมพูชา paˇ-oˬ nyiˇ chi ngaˇ hkeh cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ nyiˇ ha hkawꞈ chi ngaˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Maꞈ bawˆ tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o กัมพูชา mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ ve suhˍ hkeh cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh taˍ haˉ kaˇ lonˉ bawˆ tuˬ ve naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ teˇ meunˍ suhˍ hiˉ ngaˇ ha k'awˇ chi hkawꞈ hkeh cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ กัมพูชา paˇ-oˬ awˇ hiˉ suhˍ ha shehˆ chi awˇ hkeh ceˇ. Hk'e te leh le naˆ lonˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ hkawꞈ ha shehˆ chi k'awˇ hk'awˇ cawˬ ve ceˇ naˆ lonˉ naˉ le. กัมพูชา mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ awˇ ha hkawꞈ chi hk'awˇ ceˇ. Le hk'e k'o haw loꞈ k'oˍ maꞈ bawˆ tuˬ ve kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ ve hkawꞈ chi hiˉ hkeh cawˬ ve ceˇ. กัมพูชา mvuhˇmiˬ nyiˇ chi hkeh ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Le hk'aˬ ma peu daꞈ ve le nyi a nyi mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ ve chaw law k'o kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le miˬ tcuhˉ hpawˇ กัมพูชา mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le luˬ ve seˆ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ naˉ le chaw suh chaw naˬ ve teˇ hpaˍ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon le bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh กัมพูชา mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ tuˉ k'o le chi teˇ hkui taˍ haˉ kaˇ lonˉ g'aꞈ leh le กัมพูชา ve miˬ taˍ haˉ chehˇ kuiˬ awˬ ti nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ bawˆ g'aˇ ve awˬ ceˇ mehˍ Le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo ve suhˉ jeˬ kuiˬ สหประชาชาติ awˬ moˍ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, maˇ bawˆ daꞈ tcuh gaˇ, maˇ yaꞈ daꞈ tcuh gaˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ tawˆ la mawˬ le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ tawˆ la mawˬ naˉ, Laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ tawˆ la mawˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui Saˍtanˍ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ k'oˆ ve naˉ, le Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve awˬ hoˉ le, Huˍseˍ k'oˆ loˬ naˉ le, Huˍseˍ kaꞈ k'oˆ ve le, yawˇ htaꞈ le, hpaw-e oˬ k'oˆ ve naˉ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw loꞈ e te ve chaw shu maˇ haꞈ yuˬ leh awˬ, Kaoˍliˍ hpawˇ naˍ k'awꞈ jehˇ k'ai-oˬ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to k'oˆ ve yawˇ maˇ hpaw k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, Saˍtanˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve nyi law k'o kaꞈ, ha k'aˉ jaˇ k'aw mehˇ jaˇ le, Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ, mvuhˇmiˬ chi hk'e te suꞈ shaˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, le g'a caˇ g'a dawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ maˇ g'a hiˇ mawˇ maˇ g'a hawˇ caˇ haꞈ ve g'awˇ ve le tuꞈ hkanˍ ve hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ leh chi teˇ hkui Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ tu la leh, le Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve รัฐบาล tawˍ daꞈ paˍ awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi hk'e te bawˆ daꞈ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ suh ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le haˆ yuˬ jehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ le, Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e taw jiˬ hawˍ g'a tuˬ naˍ hk'aˬ htaˇ e leh, le shuꞈ shaꞈ ve bawˆ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ jehˇ g'a tuˬ ve naˉ le, hk'aˬ htaˇ e naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh awˬ suhˍ teˇ hpaˍ taˇ piˇ g'a k'o haˆ ca taˇ piˇ le, teˇ caꞈ vaꞈ le le kaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, suhˍ chaw feu k'ai g'a ve k'oˆ ma le, mvuhˇ awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ laiˉ kaꞈ le chi teˇ hkui a loˬ ha k'aˉ jaˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ bawˆ keu piˇ ve k'oˆ ma, chaw te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te le. Hk'e k'o, chi lehˬ le Kaˍboˍchaˍ ve นายก Huˍseˍ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Huˍseˍ k'oˆ ve aˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw g'aw lawˉ bawˆ keu laˇ ve k'oˆ ve ceˇ, chi maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ g'aw lawˉ bawˆ keu laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jeˬ kuiˬ สหประชาชาติ awˬ hk'aw lo yawˇ hui liꞈ g'awˬ te leh k'oˆ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw yawˇ hui miˬguiˬ veh laˇ leh yawˇ hui htaꞈ bawˆ keu laˇ ve k'oˆ leh, liꞈ taˍ liꞈ te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ taˍ gaˬ e awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ heˆ mehˍ ceˇ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ la leh k'oˆ ve naˉ le, Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ g'aw lawˉ taˍ hkehˍ leh bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui miˬ tcuhˉ hpawˇ hpoˆ peuˬ a ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'e te leh awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ hpaw chehˇ a ve le, maꞈ bawˆ shuꞈ shaꞈ k'o miˬ k'oˍ hpaw kuiˬ te a ve awˬ te teˇ hpaˍ chi hk'e video taˇ ไลฟ์สด awˬ ha taˇ htawꞈ keu ceˇ. Awˬ lawn k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Kaˍboˍchaˍ chaw chaw le taˍ haˉ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ yaꞈ ve law k'oˆ ma, taˍ haˉ chaw taˍ haˉ bawˆ daꞈ ve te maˇ heˆ le, mvuhˇmiˬ yaˇ bawˆ keu ve. Hk'e k'o, nyi nyi sheˍ le yaꞈ nyi ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le mvuhˇ awˬ Kaˍboˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve chaw laiˉ chi g'aˇ suhˍ le, yaˇ ehˉ chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suh ve le. Hk'e k'o, yehˬ kaꞈ bawˆ keu piˇ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve naˉ le, taˍ haˉ kaꞈ hkui sheh kaꞈ nyiˇ g'aˇ chiˇ oˬ ve yoˬ le. Aˬ miˍ suhˍ naˆ keu leh poˆ leh taˍ haˉ kaꞈ suh ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma le, mvuhˇ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ feu piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ceˇ. Hpu shi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve law k'o kaꞈ g'a ga taˇ piˇ le. Aˬ ma te leh k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Miˬ tcuhˉ dawˬ kuiˬ awˬ te hk'a peu-eˬ g'a hpaw tawˆ la ve. Hk'e k'o, teꞈ chiˉ maˇ g'a e laˇ le, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ g'a e laˇ, g'a hpaw tawˆ la ve le. Hpaw tawˆ la ve awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ naˉ le, chehˇ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ loˍ ve. Hk'e k'o, อุทยาน laiˉ kaꞈ kaꞈ le taˍ haˉ teˇ hpaˍ chehˇ a leh, Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ piˇ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ taˍ ve laiˉ จังหวัด cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ le Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Kaˍboˍchaˍ chaw kaꞈ ha k'aˉ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ ha k'aˉ ve le. A lo, maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ maˇ teh aˉ laˇ-o ve mehˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chi hk'e ve lehˬ, luˬ tuˬ siˆ tuˬ nyi ma luˬ chaw suh chaw naˬ ve teˇ hpu aˉ laˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ law k'o le, maꞈ bawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve a naˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve le. Hk'e k'o, Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ leh Kaˇbuˇchaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ naˆ yuˬ leh bawˆ daꞈ ve chi teˇ hk'ehꞈ yuˬ jehˇ g'a tuˬ naˉ le, ngaˬ hui teˇ mvuhˇmiˬ le le maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Maˇ bawˆ daꞈ tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o yeunˇ hkanˍ jaˇ-oˬ ve ceˇ k'oˆ ma, maˇ htuiˉ te k'o maˇ bawˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Kaˇbuˇchaˇ mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le laiˉ g'aˇ sa taˇ g'a mawˬ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw suh ve awˬ ha mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ Facebook hk'aw suh kaꞈ taˇ keu taˆ ceˇ awˬ lawn k'o, chaw suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ hpaw chehˇ-a ve, mvuhˇmiˬ yaˇ hpaw chehˇ-a ve awˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ shu aꞈ taˇ maˍ k'o naˉ, teˇ hkui Kaˇbuˇchaˇ yawˇ hui mawˬ law k'o bawˆ keu la k'oˆ ve le. Hk'e k'o Kaˇbuˇchaˇ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve kaꞈ le maˇ ve yoˬ le, kanˉ gaˬ ca chehˇ ve le. Chi ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ ซื่ออยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ ca taˇ laˇ ceˇ mehˍ le. โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง kaꞈ le suhˍ hpaw haꞈ yuˬ-a ve ceˇ le. โรงพยาบาลแม่จัน kaꞈ ceˇ mehˍ, โรงพยาบาลพาน hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ le mvuhˇ awˬ จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ le อุบลราชธานี leh จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ suhˍ shaꞈ chehˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ leh naˬ ve maˇ k'oˆ, taˍ haˉ bawˆ daꞈ leh naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ leh naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le suhˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh haˆ g'a gu haˆ g'a haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaw leh suhˍ teˇ hpaˍ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve kaꞈ le nawˬ hui leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve law k'o, haˆ ca taˇ piˇ le suhˍ loˍ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ ngaˬ hui ceˇ maiˬ law k'o kaꞈ yaꞈ nyi a lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'a caweh hkaˇ ve yoˬ le. Coˇ awˬ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ กองบิน 41 hpawˇ le a ma te le k'oˆ k'o, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chaw taˍ haˉ caꞈ poˍ hpawˇ ve haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o le suhˍ shaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon le กองบิน 41 yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'ai ve kaꞈ tehˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'e k'o caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ สนามบิน teˇ caˆ hpawˇ ka hkaˇ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o nuˇ awˬ le Kaˇbuˇchaˇ chaw kaꞈ taˍ haˉ kaꞈ suh ve naˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇmiˬ suhˍ shaꞈ ve maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve chaw luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o chi teˇ hkui luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ awˬ lawn k'o le chaw suh aˬ miˍ suhˍ heuˆ leh chaw suh maˇ ve le naˍ maˇ keu kuiˬ paˇ naˉ ma suhˉ yoˬ leh yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehˇ keu laˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook paˇ awˬ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Naˍ maˇ keu kuiˬ paˇ naˉ ma ปตท. naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ ti mvuhˇ awˬ จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ kaꞈ hoˆ baˬ peuˬ a ve ceˇ mehˍ le. Seven aꞈ heuˆ e leh le seven teˇ hk'a ce la ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ chaw laiˉ g'aˇ law k'o, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a le, naˆ muiˬ naˆ suhˍ bawˆ ve zuhˆ e saˇ e te laˇ k'o kawˆ ve le, a shu kaꞈ kawˆ ve le, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le, naˆ muiˬ naˆ suhˍ htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ la ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ taˍ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a hteꞈ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve hk'e k'o, taˍ haˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le luˬ ve seˆ ve naˬ ve gawˬ ve maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ feu leh awˬ g'aˇ piˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Kaˇbuˇcha paˉ awˬ le chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ toˉ k'o maˇ g'a le sa taˇ paˉ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o shu maꞈ bawˆ htaˇ chaw video maˇ htawꞈ maˇ ไลฟ์สด ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇbuˇcha mvuhˇmiˬ ve taˍ haˉ mehˍ maꞈ bawˆ chehˇ naˆ bawˆ keu chehˇ ve le ไลฟ์สด leh awˬ suhˍ social media hpawˇ hpehˇ taˆ ve k'oˆ ma le. A loˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ toˉ hk'e maˇ g'a te naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ haˉ naˆ yuˬ tawˆ yuˬ k'ai ve le, taˍ haˉ chehˇ a kuiˬ taˍ haˉ kanˉ te chehˇ ve a le, video taˇ htawꞈ taˇ ไลฟ์สด k'oˆ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ mvuhˬ teˇ hkui Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ve taˍ haˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ a ve hk'aˬ hk'e te bawˆ tuˬ ve yawˇ hui chaˬ g'a la k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, สติ g'a te ve yoˬ le. Shu video htawꞈ keu laˇ kaꞈ nawˬ hui taˇ chehˇ piˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ mvuhˬ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ va htaw ve hpehꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ na laˇ ve le, aˬ ma te hk'e taw bawˆ daꞈ ve hk'aoˍ le k'oˆ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ taˇ k'ai ceˇ mehˍ le. Nuˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ haˆ k'awꞈ la ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la chehˇ awˬ hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui สถานทูต le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ leh jeˬ daꞈ jeˬ hawˍ ve chaw te maˇ g'a-oˬ k'o naˉ le, teˇ pawˆ lehˬ naˆ muiˬ naˆ suhˍ taˆ leh bawˆ daꞈ k'ai ve le, teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ, yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ law k'o, shu Htaiˇ hkawˇ teˇ yaw piˇ leh yawˇ hui maˇ na g'a ve naˉ. Hk'e k'o naˆ bawˆ chehˇ ve aˬ miˍ suhˍ ce la ve po pa po pa le g'a kaˇ ve naˉ. Hk'e k'o aˬ ma te ve lehˬ, aˬ ma bawˆ daꞈ ve lehˬ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ geh awˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ piˇ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ maˇ k'oˆ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ law k'o kaꞈ chaw le oˇ awˬ miˬ tcuhˉ dawˬ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˍ hpaw peuˬ ve yoˬ le. Naˆ muiˬ naˆ suhˍ maˇ g'a heuˆ tuˬ awˬ pon naˉ hk'a peu-eˬ suhˍ hpaw peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ awˇ จังหวัด law le Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ awˬ dawˬ a ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi sa g'uˇ nyi naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chaw suh ve kaꞈ 12 g'aˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve law le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˬ miˍ suhˍ lonˉ ceˇ k'oˆ ma BM 21 27 ceˇ le mvuhˇ awˬ ปั๊มน้ำมัน ปตท. กันทรลักษ์ k'oˆ ve k'ai kuiˬ teˇ taw hpawˇ teh a law ceˇ. Hk'e k'o taˍ haˉ kuˇ ระเบิด chehˇ ve ceˇ mehˍ le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ taˇ k'ai heꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ taˆ ve kaꞈ le สติ teꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ maˇ maw maˇ maw law k'o naˉ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ hpawˇ k'ai leh le mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve maˇ k'oˆ taˍ haˉ teˇ hpaˍ naˬ ve htaꞈ gu piˇ tuˬ awˬ pon le mvuhˇ hpawˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˆ bawˆ ve chi hk'e maˇ kaˇ jaw, paw la kuiˉ la kaꞈ maˇ kaˇ jaw le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ jaw heꞈ mehˍ le. Paw la kuiˉ la kaꞈ miˬ suhˍ lonˉ ce la ve naˆ hk'e te bawˆ daꞈ ve maˇ g'a hpfuhˇ jaw heꞈ le. Ngaˬ hui hk'e hpehꞈ kaꞈ ha hpaw e la naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ a nyi yaˇ ehˉ chiˉ chiˉ ehˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve le saˍ laꞈ hkuˆ suhˍ hpaw ve le k'aw mehˇ jaˇ ha kaꞈ hpaw e la yoˬ hehˉ le. Yaˇ ehˉ law k'o zuhꞈ maˆ kaꞈ teuˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve le kawˆ ve ha hpaw ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ naˉ le dawˇ hk'aˇ piˇ g'a tuˬ le nyi ma le taˍ g'a tuˬ nyi ma hpawˇ sha la tuˬ awˬ pon naˉ le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ loꞈ la leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ nyi piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˇ e peu-eˬ tuˬ naˍ, awˬ leh meuˇ hk'aˬ kaꞈ peu-eˬ tuˬ naˍ k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. Hk'e k'o sa taˇ hpaw leh haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw law k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ le. Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ yawˇ hui mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ naˉ le chi lehˬ le, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi le. Ha k'aˉ jaˇ le tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ le ca bawˆ daꞈ law k'o lehˬ, hteˇ k'oˆ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ g'aˇ le. Aˬ ma te le k'o taˍ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ jaˇ. Bawˆ tuˬ ve maꞈ bawˆ tuˬ ve laꞈ caˉ le teˇ hpaˍ naˆ maˇ k'oˆ caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ le, naˆ yuˬ leh aˬ miˍ suhˍ hpehˇ keu tuˬ ve le naˆ lonˉ aˬ ma kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ma, maꞈ bawˆ ve shu hawˇ maˇ yawˇ mehˍ le. Hk'e k'o bawˆ daꞈ tehꞈ tehꞈ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ hk'e te kaꞈ maˇ g'aˇ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ ve taˍ haˉ chaw hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ, taˍ haˉ chaw taˍ haˉ maˇ bawˆ leh awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ teˇ hpehˇ keu ve law ceˇ k'oˆ ma yawˇ ve awˬ hk'aˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ hk'a peu-eˬ suhˍ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve oˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ meh chaw kaꞈ nyi maˇ jaˇ law, Facebook paˇ awˬ 2100 g'aˇ taˆ la mawˬ le. Hk'e te leh awˬ YouTube paˆ hk'aˬ ma gaˬ la leh, YouTube paˆ kaꞈ 975 g'aˇ law mehˍ le. Taw taw paˆ kaꞈ 345 g'aˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ la ve maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o, hu se chaw hpaw-oˬ naˍ hk'aˬ e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ ve yawˇ maˇ ca hpaw ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ shu g'aꞈ yuˬ paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ เกาหลีใต้ awˬ caꞈ poˬ yaꞈ leh nawˬ hpaw chehˇ-oˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ baˬ-oˬ k'oˆ ve le. Heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ chaw k'oˆ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o sa taˇ kaꞈ laiˉ moˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui sa taˇ nyi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a leuˆ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ caˇ awˬ maˇ naˍ, awˬ caˇ awˬ maˇ naˍ le, dawˇ maˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a le, office syndrome k'oˆ ve le, chaw k'awꞈ taˍ hehˉ hkui ehˉ beuꞈ te leh uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ve law k'o kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chaw suhˉ geu naˆ tsuhˇ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu hk'a dehꞈ รับรอง ve cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ chi le, suhˉ geu naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ le ngaˬ hui office syndrome k'oˆ ve le, k'awꞈ naˍ ve, kanˉ te mui jaˇ, computer nyi jaˇ, โทรศัพท์ nyi jaˇ leh uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ diˆ naˍ ve, taˍ leh kaꞈ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ maˇ naˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon le, daꞈ ve ceˇ, ga laˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, sa maˇ miˬ te ti mi te, te caˇ muiˬ caˇ leh le, awˬ caˇ awˬ maˇ naˍ cawꞈ naˍ ve law k'o kaꞈ, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ saˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ puiˉ aˉ leh kaꞈ le teˇ yanˇ law k'o, chi law k'o le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le, chi kaꞈ uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ le, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ, uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve le, chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. ยาดมสมุนไพร le, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ ve le teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaꞈ loꞈ la maˇ jaˇ leh comment kaꞈ g'aw maˇ peuˬ hehˉ le, teˇ naˍ liꞈ g'aw kaꞈ. Hk'e k'o, g'a ga comment laˇ ve, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. 20000 g'aˇ hpaˆ, 2100 g'aˇ hpaˆ le, YouTube paˆ awˬ kaꞈ 900 g'aˇ hpaˆ, taw taw paˆ awˬ kaꞈ 300 g'aˇ hpaˆ, ca shawˍ a ve chaw 30000 g'aˇ hpaˆ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ YouTube paˆ awˬ 10000 g'aˇ hpaˆ taˆ ve ceˇ oˬ le. Le, a loˬ, yaꞈ puiˉ comment la ve kaꞈ cawˬ e maˇ heˆ le. Oˇ hk'e le, hk'e k'o, g'aw kaꞈ maˇ poˬ hehˉ mehˍ maˇ jaˇ leh le. Hk'e k'o, shaˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน le, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, bon g'a ga lawˬ piˇ shaˍ leuˉ leh kaꞈ, mvuhˇ awˬ จังหวัดแพร่ hpawˇ law k'o, bon yehˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ leh, oˇ cawˬ, a ma k'oˆ le หลังคา, a ma k'oˆ le yehˬ beh a ve, buiˬ k'uˉ ceh tawˆ a ve haꞈ k'aˉ jaˇ le. Laiˉ hpawˇ chaw kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yehˬ hk'oˆ g'a taˆ mui chehˇ a kaꞈ hk'a biˇ le. Chi teˇ pawˆ จังหวัดน่าน iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve 1000 mehˆ hpaˆ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yehˬ hk'oˆ kaꞈ k'ai a ve dawˇ a nyi sheˍ le. Hk'e taw taw kaꞈ hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ haˆ haˆ poˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ, bon g'a ga lawˬ piˇ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ bon cha leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le, chaw suh chaw naˬ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, kaꞈ bon cha mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ le, chaw suh chaw naˬ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ piˇ le. Kaꞈ bon cha mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ le, mvuhˇmiˬ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve siˆ ve le, naˬ ve gawˬ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon le, maˇ g'a shuˆ shaꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.